Ungil kebesengei. Chelechang kuk temel a Meang el Chais el February 1st, 2018. Me ak nguu tia el techall e di mengemedaol a rebek el chad, ngak me a Olkeriil, er tia el kuk beches el Meang el Chais er chelecha el buil. Sel kot el Meang el Chais a chisir a reteim el senator el ngar er ngii a Senator Akitaya, Senator Kamsek Elias Chin, Senator Rukebai K. Inabo, Senator J. Uduch Senior, me a Mason N. Whipps. Tirka el teim el senator a mle file er a ultuteklir er se er a 29 el kebesengil a chelecha el kot el buil er a kerrekeriil er a beluu er a Belau el uasei a ki oltirakl er sel llach er a Belau el Open Government Act el RPPL number 9-32-2014 el ngii a melekoi el uasei kede, aike el rokui el babier er a kabelment er a Belau me aike el rokui el contract er a kabelment er a Belau a ngar er ngii a llemeltir a redesta me a redesta el chad el di mo ngmai el mei me te omes. Sei a ngar er a chelsel sel Open Government Act. Me se er a ongeua el kebesengil a ongeai el buil er tia el mlo merek el rak, e te lilechesii a babilngel el mo er a Minister Obichang el uasei bo mnguu a copy er se kid el contract e mo odureklii el mei er kemam el senator el dirrek el omtechei er a rechad me bo lsebechemam el mesa. Te di milengii er a henzi er a minister el mo diak el nguu, me te mlo hire a Attorney Johnson Toribiong el mo omtechei er tir el mesaod er tia el teletael. Me ng milluches el mo er a minister el omeklatk er ngii el uasei tia el Open Government Act a lsekum kede receive er a ongtir a rechad e kede ousbech er a 10 el klebesei el henzi er tir. E ka se er a ongeai el buil me lmuut er chelechang e ng dirkak mhenzi er tirka el teim el senator el tir a dirrek el omtechei er a rechad e chad er a Belau. A uriul er sel babier er a attorney er tirka el teim el senator, e a minister a milluches el mo er ngka el chad er a llach er tirka el senator el uasei a doltirakl er a Open Government Act e tia el contract el ki bla msain er ngii a diak ki bo modureklii el eko er kemiu, le ng ngar er ngii a meklou a belkul el tekoi el ngar er a chelsel bo ltomellii a chisel sel kombalii me a chisel Belau er tia el contract el ngar er a chelsel. Te uasei a international partner er kemam a diak el somam el tomellii a chisir. Me ng ultuil er aike kid el ua el klekakerous er a omenguiuel a llach. A resenator me a chad er a llach er tir a oumera el uasei tia el rirellii a Minister Obichang me a kabelment er a Belau a iaksok er a kabelment er a Belau me a kombalii er a Siabal el kirir a rechad er a Belau el rokui el mesang e chuiuii me se, e medengei el uasei ng ungil e ng diak. Doltirakl er tia el ultutakl e ng uasei a babilngel a minister a mlo er a Olbiil er a Kelulau el olengit er tir el uasei bem mentioning er tia el, bem grace er tia el sain el bla lerellii Belau el mo sisibii er a Siabal e mo part er sel dolekoi er ngii el uasei PPP, Public Private Partnership. E sei a kuk doltirakl er a omenguiuir a tirka el senators me a chad er a llach er tir, e te uasei ng kirel di sain e mo er ngii a copy el mo er a rokui el chad el tir a sebechir el omes er ngii. E a minister a uasei ng diak. Mo er ngii a taem el ki bo moltobed er ngii, ng di chelecha el taem el bla lemekedmokl sei, e ng di minister me tirke el chad el mle sain er ngii me a rechad er a obis er ngii a ngar er ngii a klisichir. Tia el ultutakl a olengit er a kerrekeriil el uasei bo mnguu a klisichem el ngar er a eungel a uchetemel a llach e doltirakl er a Open Government Act e mdu er tirkam el beskemam tia el babier. Di domes er sel mle babier er a minister el mo er tir, e ng belkul a uasei ng locha diak el kengei el mesterir, me tia me a soiseb er a kerrekeriil. Me mo meketeket el tekoi el ngar er a kerrekeriil, ng diak el sebeched el di nguu a henzi er ngii er a mereched el taem, ng di mo er a kerrekeriil. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais a sel PVA, tirke el chad er a Palau Visitors Authority a kildmeklii a klou el omerael el mo er a Siabal el mo olterau er a Belau er a beluu er a Siabal. E kid a medengei el uasei tia el mlo merek el rak e a tekoi er a klekangkodang er a beluu er a Belau a mlo er eou er a 12, 13 el basent. E a klou el mlo er eou er ngii a beluu er a Siabal. klou el chad er a Sina, ng di ng kekerei el Siabal, me te a PDA a kildmeklterir, e oderuklterir a remla mle betok el chad er a Belau el ngar er ngii a restaff er a PVA, ngar er ngii a rechad er a di omenged, me a rechad er a oterulel a klekangkodang el mo er a Siabal. E tirka a mlo me te kiei er a Siabal el kmeed el ta el sandei el olterau er a beluu er a Belau. Ngar er ngii a bekord a telolem el chad er a omenged el tir a mla er tia el omerael, me a rebebil er tir a chedal sel Ebiil Society, a rebebil a chedal a sports fishing, me a president er a Sports Fishing Association el mlo dmak e oumera el uase te olterau er a Belau el mo er tirke el kuk semeriar er a tekoi er a omenged me a tekoi er a klekangkodang er a rechad er a Siabal. Kede oureng el uase ulekum me ng mo sebechel a tia el urerir a rechad er a PVA el nguu el ngosuir a tekoi er a klekangkodang. Le ng a domes er ngii ng ta er a klungiolel a beluu er a Belau el kired el olterau er ngii, e mle, e dimlak el sal ungil oterulel er tia el mlo merek el rak me ng ngilanget er a 13 el basent. Aikei a kuk eru er a kora meklou el teletelel a Meang el Chais er chelecha el sandei. E kuk olkiung el kuk msa olkeriil me kuk loes aike el biles el siluub e do kausisechakl er ngii. E a Madang, me a ungil kebesengei el mo er a rechad er a Belau el orrenges. Sel kot el Meang el Chais a chisel a beluu er Oreor. Ngka el beches el governor er a chelecha el taem el tengakl el Governor Gibbons a mlo okiu a chad er a llach er ngii e mlo call off er sel hearing. Sel hearing el kirel a ududir a klobak er a beluu er Oreor. Tia el mlo merek el administration e ng mlo er ngii a kora ultutakl er a delongelir a klobak me a obis er a governor el kirel a ududir a klobak er a beluu er Oreor el uai a mlo orreked e dimlak el ngai. Me ngka el beches el governor el mlo okiu a chad er a llach er ngii e ng mlo sebechel el call off sel hearing, lechub e ng sel kerrekeriil el kirel a ika el uldudir a rechad er Oreor e ngii a mo omengedecheduch el obengterir a reklobak er a beluu er Oreor me kede locha di mo remenges a chisel el uase te mlo sebechir el mo ududir me a lechub e te kuk ngar er ngii a ta er a cheldecheduch el bo lokiu ngii. E kede dirrek el orrenges el uase ng uai a kirel a kabelment el harau er tirka el rubak a 113,000 udoud er a ngebard, e ngike el kot el betok a udoud el kirel mo melai a ngike el Espangel Santos Ikluk el 50,000 udoud a kirel mo ngmai a ongingil a Adelbai er a Kesoaol el Harry Fritz, 20,000 a kirel bo lolai. Ta er a Meang el Chais e kuk chisel a beluu er Oreor me a beluu er a Imeliik. Ngike el chairman er a KSPLA el Rosemary Mersai a ultebedii a notice er ngii el mlo er a kabelment er a Imeliik el uase uchei er a 4 a klok me a tedobech er a elii el January 31st, e ng kiriu a rechad er a Imeliik el mla kudmokl a rokui el klokliu el ngar er a seisang e ngmai. E turn in a kisel a seisang el mo er a obis er a KSPLA. E me ke doltirakl a chais e te uaseng uai a lousbech er a basio, e dirrek el melekoi el uaseng ng sebechel a ikel kuk cheldebechel er a beluu er Oreor el mo ousbech er sel basio me ng seikid el okiu a bebil er a betok el rolel, betok el uchul, e te mlo uai a blo el evict er a rechad er a Imeliik er a seisang. Me kede dirrek el kora orrenges el uase tia el seisang a mlo er a rechad er a Imeliik er a kuk kmal tekoi er a irechar e ng mla er ngii a rolel e te ngiluu, me kede locha kuk di mengiil er a uriul chais el mei el uase me te di merekong el merael a lechub e ng kuk ngar er ngii a sorir el mo chedecheduch er ngii el kirel. E sel ta er a Meang el Chais a kuk dirrek el chisel a PVA, a klukuk el ongeru el kebesengil er chelecha el ongeru el buil, e ngii a mo er ngii sel kot el night market er a 2018, e sel mo ongerung a mo sel 16 el kebesengil er chelecha el ongeru el buil. Ng mo er isei e kau kuk bo beskid a ikel bebil er a Meang el Chais. A ta er a Meang el Chais a sel mlo merek el sandei a aki milechesii el uase ng ngar er ngii a a auditor report el tilobed el mesaod er a kombalii er a CEO Kione Isechal, me a kombalii er a Sam Masang, Palau Telecom, el ngii a ngilai a contract er a PPUC. Auditor report a uasei a chimong a CEO me a chimong a chairman er a board. Chelecha el elii er a 31 el kebesengil a buil e ng mla er ngii a babier er a, a kot e ng mla er ngii a babier er a chairman er a Olbiil er a Kelulau er a Senate, er a JGA, Senator Skebong, el milluches el mo er a rechad er a board er a PPUC el olengit er tir el uasei mei er a kot el ureor el 29 el kebesengil a buil e bo lsebeched el cheldecheduch e ng betok a ker el ker er a Olbiil er a Kelulau el kired el manger er ngii le ng klou el ngecher er a beluu a diak el bleketakl aika kid el tekoi el kirir. A chairman er a board er a PPUC el ngii a Mister Sam Masang a lilechesii a babilngel el mo er a John Skebong el ngii a chairman er a JGA er a Senate, Senator John Skebong, el kmo er ngii el uasei ng kmal mle kedeb el taem a obeskemam, ng mlo diak el sebechemam el kudmeklemam e mei er a medal a Olbiil er a Kelulau. Me aki olengit me mluut el mo schedule er ngii e kim. Me ng ua le bildebedii a Olbiil er a Kelulau el uasei ng diak omengull er kemiu el mei er a, me se er a elii el 31 el kebesengil a buil, e a Senator Skebong el omtechei er a Senate a lilechesii a babilngel el mo er a Sam Masang el ngii a chairman er a board of director el olengit er ngii me bo lemerek el chad er a board. Ng uasei aike el rokui el tekoi el kau a mle kirem el mengedmokl el omtechei er a rechad er a Belau el oeak a board of directors er a PPUC a diak a klaumerang er a leadership er a beluu er a Belau er chelecha el sils el kirem. Me aki olengit er kau me bo merek member er a board. Ng uasei ng ngar er ngii a kleai el tekoi el kirem el ngar er a Olbiil er a Kelulau el mle kiriu el me henzi. Me ak di mo mechais ngii el tekoi. A kot, e ng ngar er ngii a conflict of interest er kau me a siobai er kau me a PPUC. Doltirakl er sel report er a September 30, 2016, e er a page 40, e a auditor a kmo el uasei ng ngar er ngii a contract el bla lesign er ngii a PPUC me a kombalii er kau e kau a chairman er a. Doltirakl er a babier er a Olbiil er a Kelulau ng uasei se conflict of interest. A ta er a tekoi el chad er a beluu, doltirakl er a babier er a Senator Skebong, a uasei ng di diak mtuk a seng er a dengki er a rechad e charge er tir. Kom di notice er tir er chelechang e a lak el harau a kong, me kom bebil er a tekoi el kiriu el mei er a Olbiil er a Kelulau, kede mo kaodengei kid me a rechad er a Belau el rokui. A chimong sel fee schedule er a tariff er a PPUC a diak moltirakl er ngii. Me a meter er a ralm me ng diak moltirakl er ngii. Me a cheral a dengki er a beluu er a Belau er se er a 2016 me a 2017 a ua bla overcharge er a Belau er a cheral a cheluch. Aki mlo check a cheral a cheluch a mle telang, e kemiu a ngilsecheklir a telang. Ng betok aike kid el, betok el tekoi el Olbiil er a Kelulau el oeak a klaumedengei er ngii el omtechei er a rechad er a Belau a mle kirel a PPUC el mei er medal a Olbiil er a Kelulau e ouchais el uasei ngera uchul me aika kid el ker a diak a henzi er ngii. Ng ultuil er aike kid e a Senator Skebong a uasei Olbiil er a Kelulau a kora kmal mlo mekngit a rengul e mla mo diak loumera er a ngerachel el kau a oungerachel er ngii me aki olengit er kau me kom merek. A ta er a meang el chais a ngike el milengilt el governor er a beluu er a Ngaraard, Mister Governor Iskawa, a mle sain er a bill er a beluu er a Ngaraard el mo llach er a Oreor. Mle sain er ngii er a chimo er a restaurant el Oreor el mo oltobed a 200,000. el mo budget er a kabelment er a Ngaraard er a chelsel 6 el buil. Doltirakl er a tekingel a governor e ng uasei aika a bo dousbech el mengetmokl er a kabelment er a Ngaraard er tia el mlo merek el rak e ng mla er ngii a sengkio me ng betok a dirk el uoll. Me ng ngar er a 200 el telael a mo tuobed el denguu el kudmeklii a kabelment er a Ngaraard er a chelsel a mera el mei el 6 el buil. E dirrek el milechesii el uasei me sel inauguration er a governor me sel lomerad el rak er a beluu er a Ngaraard me a klodolel a beluu er a Beliliou el mei er a beluu er a Ngaraard a di dodak el di mo tang. E tiang a mo er ngii er a klukuk el February 2 er sel obis er a state er a Ngaraard el ngar er a Ngebuked er a beluu er a Ngaraard. Kuk ta er a meang el chais a tirke el tir a mle chairman er a mle director er a kabelment er a Oreor. Kede oltirakl er a kabelment er a Oreor e a redirector er ngii a lolutk er tir a governor e ng menga a kengei er tir a Olbiil er a Kelulau. Ng di ua sel teletelel a omeltkel a ministers er a national government. Kede metutk e a Olbiil er a Oreor a nguu a consent er ngii el nguu el odersii. A mlo merek el rokui er se er a mo lmuut er a 31 el kebesengil er chelecha el kot el buil er chelecha el rak, e ng mla mo diak a governor, e dirkak ki mngai a chais el uaseng. Ng mla mo diak a redirectors, e diak a chais el mla mei er a TMC me aki mle try el oker el uaseng. Ng ngar er ngii a beches el ngakl el bla lodurokl a governor el mo er a obis er a, mo er a Olbiil er a Oreor er a ngklel a rechad, e ng dirkak. Aki dirrek el mlo mengetiit er a Koror State Legislature, le ng se er a lemechedaol el siseb er tia el kot el, tia el ongeteruich el government. E te dilu el uaseng mo er ngii a speaker, mlo er ngii a vice, mlo er ngii a floor leader. E a doltirakl er a llechul a Oreor e ng kirel mo er ngii a chairman er a bek el bedengel a committee el mo oureor el obengkel a speaker, el olengeseu er a governor er a beluu er a Oreor e sei kid me dirkak el mengedmokl. Me ng kora me a ta el buil el klaumedengei er a TMC, e ng di ngar er ngii a reteru el chad el miltutk er a governor el di temporary acting el oungerachel a bebil er a ureor er a government er a Oreor, di tirke el tir a oungerachel el me mesaod e orrurt er tia el government el obengkel a governor, a dirkak a merael. Aki a kuk bebil er a chais e ak kuk bong e olkeriil. Ta er a meang el chais e ng ngar er ngii a ta er a ngalek er a Belau el mla nguu sel scholarship er a kabelment er a Siabal. Tia sel post graduate scholarship program. E tiang a kmal mla mo betok el rak el oltobed er ngii a kabelment er a Siabal el mei er a rechad er a Belau el mo obengkel a ikel kldei er a bebil er a scholarship. Ua el daitai e ng ngar er ngii a klou el scholarship el oltobed a Siabal el mei er a rechad er a Belau. Ngike el kuk mlo ngeltengat el ngiluu er a chelecha el rak a Miss Desiree Seid. E ngkang a mo er a skuul er a Waseda University el ngar er a Siabal, e ngka a mo mesuub a business me a finance. Oltirakl a chais e ngka a number 71 el ngalek er a Belau el nguu tia el scholarship, e mo er se er a April 2018 el mo lmuut er a March 2020. Ta er a meang el chais, e sel kuk beluu er a Irrai a di medechel a eru el sandei e ng mo close sel temed el file a petition er kid e mo remurt. E doltirakl a chais e ng ngar er ngii a reteru el chad el remurt el mo governor er a beluu er a Irrai, ng ngar er ngii a Jack Masters, me ngka el governor er chelecha el taem el Governor Tmewang Rengulbai. A beluu er a Irrai a melilt er a re 15 el mo chedal olbiil, e nine er tir a at large, e six a omtechei el hang er a beluu er a Irrai. Na tirke el ousbech er tia el techall e kpass a ngklir tirke el remurt el mo er a at large, ng ngar er ngii a Fabian Iyar, Sano Sakurai, Douglas Ueki, Odir Yob, Rani Ngiracheriang, Stephanie Ngiroimei, me a William Derngotel, Lioben Teriong, me a Ralph Kanai, Helena Yoichi, me a David Orrukem. Sel kuk beluu er a Ngetkib e ng di chimo remurt er ngii el Clarence Kitalong, a Ngeruluobel e ng Clive Telei me a Techur Rengulbai. E sel kuk Ngerusar e ng ngar er ngii a Kimberly me a Warden Siksei, Ordomel e ng ngar er ngii a Ricky Rubario me a Dixie Techur. E a Oikull e ng dirrek el di chimo el Richard Rechirei me a Ngchesechang el dirrek el di chimo el Clinton Freeze. E ki mo ousbech er tia el techall e ki mo ouchais el mo er a rokui el chad er a Belau, tokuni tirke el remurt el mo er aika el obis er a beluu er a Irrai. Ng ngar er ngii a ta er a chad er a Irrai el ulemekedong er a TMC, e dilu el uasei ng kmal oumera el kirir a rokui el chad er a Irrai el mo medengei a uldesuir tirke el sorir el remurt el mo er aika el deruchall er a beluu er a Irrai. Ki mo ousbech er tia el techall e ki mo ouchais el uasei ngka kid el chad er a Irrai el ulemekedong a soal el ouchais el mo er a rokui el remurt el mo er aika el deruchall er a Irrai el uasei ng ngar er ngii a 3 el bung el di tada el ngar er a TMC el sel omei e ke kmu aike el rokui el soam el mo meruul, me a lsekum ke ngar er ngii er chelechang e ke dirrek el ouchais aike el bla meruul. Me aike el uldesuem el soam el melemolem el mo meruul. Ngera ke mo meruul. Ngera ke mo meruul. E di tada, le sel omei e bo merek e sel omorael e ngke kid el chad er a Irrai a mei e mo harau. Me ng 3 el bung el temir a rebek el remurt el chad er a Irrai. Dousbech er tia el techall e douchais er tir el uasei a rechad er a Irrai a kmal mengiil er kemiu. Kemiu el remurt el mo governor me a mo er a Olbiil er a Ngeruchumelbai me mo ouchais el uasei ngera aike el bla meruul me aike el omolatk el mo meruul. E kuk meskau me kuk bo mo ouchais. Ngak a kmal di medechel a di chimo er a chais el soak el mo ouchais er ngii. A chisir a mla mo betok el taem el dorrenges er a simbung el me tuobed er a rechad el control er a human trafficking. Tirke el chad el tir a di ousbech er a rechad el diak. Me ng mla er ngii a kora kekerei el omesuub el kurruul er ngii. Le ng tia el medal a TMC, sel Sebadong me a Sunday. E ng betok a rechad el oltak er a rechad er a Bangladesh el obengterir el mo olechang meruul a urerir. E ng di teletelel omesubam me aki medengei el uaseng tirka tirke el U-Drive el chad er a Bangladesh. Tirke el kuk di bo mo tekii el mei er a blim me ng remuul a ikel sesei el urerem er sel Sebadong me a lechub e ng sel Sunday. E diak el harau a tax el chad e tirka diak a, ikel diak el ngar er a record. A omesubam a mla mo meketeketang el ki moruul er ngii me aki medengei el uasei a ng diak a chad er a Belau el diak lodengelii tia el teletael. A President a kumdasu me ng medengei, me a Minister er a Justice me ng medengei, me a Director er a Labor me ng medengei, me a rokui el employer er a Belau me te medengei, le ng mla mo er ngii a ngklir, te U-Drive. Tirka a smau a mesei, remiik a blid, smau a buch, me ng betok a rebebil er a rechad el tir a meringel el oureor e harau er a ngar er a bab el tax, me a ngar er a bab el social security, me a healthcare insurance, me a bek el bedengel a teletael el government a require er kid el mo meruul, e tirka kid el U-Drive a tax free, aika ikel tax free U-Drive. A omesubam a ulemuchel er a ngar er ngii e Olkeriil e ke dirk mlei. Ngar er ngii a chad er a, ngar er ngii a kombalii el bla hire er ngii. Dimlak hire er ngii, mle hire er ngii a ngelekek el mengesbereber er tia el bank. Tia el ngar er a bita er kid. Me ng milengesbereber e ng mo er ngii a ngerngir, e ng kmo er se er bab el me mlor tia er eou. Me ng mlo meringel me a ochil me a ulekel a meltemall. A kumdasu e ng locha dirk telemall a klengar er ngii el me lmuut er chelechang. E a bo losiik er ngii e ngka a ta er a U-Drive. Ngka a ta er a di, a rechad er a Belau a di nguu el mei, me te ousbech er ngii el mo merek a urerir, e chikas er ngii me ng di merael er a beluu el melai a tiumong e meruul a ikel soal el ureor, e diak el harau a tax, me a diak el harau a social security, me a diak el harau a insurance. Me ng di somam el mechisi e Belau a kmal meringel a llechul a bek el bedengel a tekoi er ngii. Me kede mla mo sanctuary er a rokui el tekoi, ng di kede rir a U-Drive er a tekoi er a labor. Kumdasu aike, omesubel a TMC, especially ak mlo remurt el kirel, e ng kmal betok a mondai el mei er ngak el oumera el uase ngera me a rechad er a government me a rokui el chad me a sel domes er a obis er a minister, e ng mlo rullii a special task force er se er a lekot el nguu a obis er ngii er a Ministry of Justice, E hire a rebetok el chad el tir a mle mesaod er a. Me ng aki ulerreked er a omesubam, le ng mla mo erung er el taem el ki mo olengit er a rechad er a labor el uase mei me kim ker aika el ker er kemiu e mo tebedii a henzi. E di diak lemei me aki mo medal a hal ki mo tebedii a henzi er kemam. Me a omesubam, me a lsekum ng ngar er ngii a omesodir, e ak ulengit me lemei. Me sei a mo ulebongel el kuk meang el chais el ksilubii a olkeriil e kuk beskau. Ng di medechel aika el di kldei el ker el kuk dilubech er chelechang, me aika report er a blil a bulis me kede di mo tobed a bebil er ngii me a rechad er a beluu a mo medengei. Se er a 23 el kebesengil er chelecha el buil e ng ngar er ngii a chad el mlo er a blil a bulis. E uluuchais el uase ng ngar er ngii a chad el mla rullii a beches el Facebook el ousbech er a ngklel. E ngar er a tia kid el beches el Facebook e melekoi a mekngit el tekoi e dirrek el melekoi er a rechad el ousbech er a ngklel me ng mlo er a blil a bulis el mlo report er ngii. Kede locha dirrek el mesuub e Senator el uase aika a locha dirrek el obengkel tia el fiber optic. Uaisei, uaisei. E sel kuk ta er a meang el chais e ngka ta er a redil el mlo er a drop off, ngka a attorney Tamara Hustler. E chillebedii a ta er a buik me ng mlo er a blil a bulis el mo report er ngii me kede di ouchais el mei er a beluu e me kom mo medengei, kom mo kerekikl. E sel mo ulebongel el ngar er a police blotter er kid a ng chad er a Bangladesh el, tia kid el chisir a rechad er a Bangladesh e ngka kuk ta er a Bangladesh el mlo er a blil a bulis e uluuchais el uase a chad el ngiluu el mei a dirkak el ruul a babilngel, e me ng uleltutakl er ngka kid el chad el luleba el mei me ng ngar er a eungel a investigation el kirel a human trafficking. Me ng di mo er isei kid e somam el lmuut el kmal omeklatk er tirke el remurt el mo er a ikel obis er a beluu er a Irrai el uase ng ngar er ngii sel okedei el bung el di ta el temiu, e ng ngar er ngii ngike el chad er a Irrai el mo harau er ngii, ng chad er a beluu el mo harau er sel temiu. E ng di lsekum e ng chengelakl er a okedei el bung e ng mla kiriu el mo harau er ngii el olab a ududiu. E iasui. E ng di kmal iasui me kom mong e mei, ngar er ngii sel okedei el bung el di ta. Me a di lebo er isei a chais a merael e former senator. Me sel kuk merael el mei el Sunday, sel kuk bo dodengei ikel beches el chisel a beluu e douchais el mo er kemiu a rechad er Belau el orrenges. Kede kom kmal mesulang tia el mulerrenges er ngii a Meang el Chais. Kmal mesulang. Mera el di ua kesang a merael sel katsudo. Mla mo er a kemerang e ua diak bo kubes. Le ng mle rengum el bedebedem, omerellem el bekerurau. Di rosii e te ngar er kau el mei er kemam. Dumo arigato, a sulem a diak kubes, le ng medem.